Ring panamayan wus prapti. Inggih, sané mangkin kacaritayang baos Sang Atma risampuné telas. Katon wara Risampun Ida Sang Hyang Atma telas, janjinipuné raris sané kapanggih sakadi barong sarirannyané. Duh warangnya katon. Tur maning ring sajeroning punika naler kadi ngangehin barongnyané kapanggihin. Tang kajut sira Hyang Atma. Naler ring tepengané punika kadi Ida Tangkejut Sang Hyang Atma ngamanggihin kadi barongnyané. Sangkan suara ring kamoksan. Naler ngawit sangkaning lepas ring aji, palepasané duké punika. Natan suwé raris eno. Kémaon ajebos pisan, raris degdeg kayun dané Sang Atmané. Duh, sariran manira. Rikanjekan punika kapangguhin kadi anggan sariran Sang Hyang Atma mabaosan raris uduh, uduh. Dong niki sané angga sariran titiang kadi asapunika Ida mabaos. Wit sangkan wus werhing aji. Naler ngawit sangkan Pangandikan Sang Hyang Atma sampun wikan ring sajeroning sastra aji punika. Rikanjekan punika raris sakadi dabdab pikayun Sang Hyang Atma. Yadiastun ké kabaos sampun palas telas kadi sang sarira kalawan Sang Atma, kémaon pikayun dané nénten ja kagrisuhan kadi asapunika. Tur maning kantun nampek irika ring sisin sariranipuné, tur dadak pisan pinekan utawi baos Ida Sang Atma. Mapan kantun kadaut asih ring sajeroning kayun pamekasnyané ring sariran dané. Taler duké punika Sang Atma sangkaning tresna asih ring sariranipuné. Pamekasnyané marep ring angga sariran dané sané pacang katingalin Ida.